nom de l'association Darzol, je vais vous parler aujourd'hui de l'intérêt de la vaccination contre le coronavirus chez les patients atteints du cancer. Donc, comme vous le savez tous, la maladie Covid constitue aujourd'hui un véritable problème de santé publique à l'échelle mondiale. On assiste à plus de 100 millions de cas et plus de 2,5 millions d'essais à l'échelle mondiale. Et la vaccination reste le seul moyen pour sauver des millions de vies parce que ça consiste à stimuler et à permettre au système immunitaire de reconnaître et de lutter contre le coronavirus. Donc, depuis le début de la campagne de la vaccination ici au Maroc, on a priorisé les patients atteints du cancer, et ceci pour deux raisons. Ce sont des patients fragiles, ayant une maladie grave et chronique, et qui sont plus exposés à faire l'infection au coronavirus. Et en plus de ça, ils font plus de formes graves avec des séjours plus prolongés en réanimation. La deuxième raison, chez un patient atteint de cancer qui est sous traitement anticancéreux, si elle fait l'infection coronavirus, malheureusement, on est obligé d'arrêter les traitements spécifiques anticancéreux pour une durée minimum d'1 mois, ce qui va impacter négativement la survie du patient lié au cancer. Donc, selon les recommandations internationales, les sociétés savantes à l'échelle européenne ou américaine, selon les experts au niveau national, on recommande vivement de faire la vaccination chez les patients atteints du cancer. Pour les patients nouvellement diagnostiqués, sans problème, il faut faire le vaccin juste avant de commencer le traitement spécifique du cancer. Pour les autres patients qui ont une maladie active, qui sont déjà sous traitement anticancéreux, doivent prendre obligatoirement l'avis de leur médecin, l'avis du médecin traitant. C'est à lui de préciser le bon moment de faire la vaccination pour éviter toute interaction médicamenteuse. Donc, en général, on respecte l'intervalle d'1 semaine entre le traitement anticancéreux, chimiothérapie, radiothérapie ou autre, et la première dose de vaccination ou la deuxième dose de vaccination. Donc, faites-vous vacciner, s'il vous plaît, tout en restant vigilant sur les autres moyens de prévention et de protection. تنعرفوا جميع ان منذ بدايه حمله التلقيح ضد مرض كوفيد وزاره الصحه عطات الاولويه في الاول للناس المسنين، من بعد منها الناس اللي عندهم امراض مزمنه خطيره، من بينها مرض السرطان. دونك علاش بدينا بمرضى السرطان؟ لان للاسف مريض السرطان كيكون اكثر عرضه للاصابه بالفيروس، وكيكون عنده المرض خطير جدا، يعني كيكون عنده مضاعفات كثيره وكيكون عنده اعراض جد خطيره اللي يقدروا يخليوه ينعس في مصلحه الانعاش مده طويله ولا لا قدر الله حتى الموت. ثاني سبب، ملي كيكون مريض السرطان في طور العلاجات وكيتصاب فيروس كورونا، كنكونوا مضطرين اننا نوقفوا جميع العلاجات ديال السرطان، المواد الكيماويه، المواد الاشعاعيه الى غير ذلك، حتى كيتعالج من الفيروس اللي كيقدر ملي كنحبسوا العلاجات لمده شهر كيقدر هذا الشيء ياثر على فرص العلاج وعلى فرص الاستجابه للادويه المضاده للسرطان. لهذا كنطلبوا جميع المرضى اليوم، مرضى السرطان، انهم يتوجهوا في اقرب وقت باش يديروا التلقيح ديالهم، لان للاسف مازال كنستقبلوا مرضى في مركز علاج السرطان هنا بطنجه اللي مازال ما داروش التلقيح، اللي مازال خايفين، تيقول لك سمعنا ان التلقيح تيأثر على المرض، كيخلي السرطان اكثر نشاط، كيأثر على العلاجات، يقدر يدير لي عنده مضاعفات كثيره. حنا كنقول لهم اليوم راه ما عندوش مضاعفات على مرض السرطان، بالعكس راه الا درتي التلقيح ديالك في الوقت المناسب ديالك راك كتقلل من فرص الاصابه بالفيروس، كتقلل من فرص اننا نحبسوا العلاجات الكيماويه ولا العلاجات الاشعاعيه الى غير ذلك. بالعكس خصكم تمشيو لاقرب مركز التلقيح، وغير قبل ما تمشيو كنطلبوا جميع المرضى انهم ياخذوا استشاره الطبيب المعالج ديالهم، هو اللي غيقول لهم شنو هي الوقت المناسب اللي ياخذوا فيه الجرعه الاولى والجرعه الثانيه، باش كنتفاداو ان كتكون بحال دابا كنتفاداو الوقت اللي كتكون فيه المناعه ديال المريض هابطه، ولا كنتفاداو الوقت اللي كيكون المريض عنده واحد التعفنات الى غير ذلك. يعني في الغالب كنحترموا واحد المده ديال اسبوع، ما بين 5 ايام حتى 7 ايام، غالبا اسبوع، ما بين الجرعه الاولى ولا الجرعه الثانيه وما بين العلاج الكيماوي. دونك كنطلبوا منكم تمشيو تاخذوا التلقيح ديالكم، وبيان سور التلقيح ما كيمنعش انكم تصابوا بالفيروس، هي كيقلل من نسبه الاصابه، ولا قدر الله تصاب الواحد بالفيروس كيكونوا الاعراض خفيفه، وحتى المده الزمنيه ديال المرض كتكون قصيره وما كنضطروش نحبسوا العلاجات. شكرا.